Illoqarfinnguami 800 missaannaani inulimmi ima periarfissaqartitaaneq. Iluarivara assut. Tassa Qeqertarsuarmi periarfissat ilaat Qeqertarsuarmut aatsaat siullerpaamik feeriartumit aamma atorluarneqapallalaartoq. Taannalu ilanngutassiap ingerlanerani uterfigissavarput. Massaggiartikkumagaanni, kukileritsikkumagaanni, qarluleritsikkumagaanni, qimeriaasalertikkumagaanni, meqquiartikkumagaanni, ameq inuuttassarusukkaanni, minnerunngitsumillu. Isikkama soorlu aamma kingusimaarnani detox, timi eqqagassartaani eqqaatitsilluni. Soorlu nerinitsinni imikkatsinni imaluunniit silaannarmi amitsigut ilaanni igittassagut, quukkut anakkut iginngitsuukkat unerarlutik anniartitsilersinnaasarami naggussatigut. Christa Lindenhann ukiut marluk matuma siorna peqqissaavimmi allaffimmiutut atorfini appartinniarneqalermat naak 50-ilisussanngorluarluni kosmetologitut, tassa amerissaasutut kalaallisut nutserneqarsinnaasutut 2018-ip aallartinnerani ukioq ataaseq affarlu ilinniareerluni Danmarkimi naammassivaa. Ullumikkullu tassa peqqissaavimmi atorfini ullup affaa atorfigalugu ullup affaa suliffeqarfiutini aalluttarpaa. Christap akuleriit apriili 2018-imi Qeqertarsuarmi timip isumaginerunissaanut tunngasunik suliarinniffik aallartippaa. Arlaannik aalajangersimasumik pigisaqarpit imaluunniit? Qeqertarsuarlu inukikkaluaq atorluarneqarpoq. Atorluarneqarnikuuvoq aallartikkama. Taava atorluariartuaaleruttorama aamma corona nalaakkami killeqalaalerpoq. Kisianni massaggianerit ingerlalluarnerupput taakku. Amilerinerit, ameq qanoq parisassaanerit imaattoq innersuunnartarunaraluarput, ingammik seqinerput aasaanerani sakkortugami aamma taanna amermut innarliisinnaasarluni. Una oqassuutit. Nalinginnaasumik massaggianermiit allaanerulaaq hot stone, tassa ujaqqat uunartut atorlugit massaggiaaneq atagu iserfigilaariartigu. Tassa oqartarpoq Qeqertarsuup nammineq innermik anititsisartuunermini aamma pigigigut tassa Siorarsuarni assingi, kisianni manissagassatut qanoq uku Peru eqqaaninngaanneersuupput. Malunnartarpoq uani una uunarsimaartarpoq uani. 50 grader, 60 grader missaaniittarpoq uunarpallaarniassanngimmat amermut tunnissaanut. Aamma nukeeruttartut malunnartarput, qaammat ulikkaarnerani aneersittarpakka nukimik immerniarlugit. Tagiartuilluni malunnartarami ingerlaanneraani nillertunngortartut. Taava qaammat ulikkaaqqanerani aneersissimagaangakkit sivisunerujussuarmik atorsinnaasarpara ujaraq. Sunami taavaana assannik tagiartuinermiit ujaqqanik tagiartuinermut allaanerussutigigaa? Assaannarnik tagiartuineq nukittugaluaraniluunniit qaappiaaginnaanerugami assaat atorlugit. Uku uunarnermini itinerulaartumik amiiluanut angusaqarsinnaasarami, taavalu aamma sungiullugit unittartut maluginikuuakka aamma maluginiarlugit. Taava tassani uninngatittarpakka, tassani qanoq aatsitassatut qanoq oqassuunga uninngaffeqartut eqinnerit qasukkartilluarniarlugit. Akuleriinnut pulaarninni Sisimiormioq aatsaat Qeqertarsuarmeeqqaartoq naammattoorpara massaggiartikkiartorsimasoq. Taannalu corona pillugu Europamut feriarsinnaajunnaarami Qeqertarsuaq Ikinngunnilu feriarfigissallugu toqqarsimavaat, taamatullu Qeqertarsuarmi periarfissaqarmat iluarusuppoq. Iluarivara. Feriami imminut iluatatsilaarluni. Loorillumi massaggiariaatsit assigiinngitsut marluk misilippai. Ippassaani allaaneq taava massakkut ujaqqat atorlugit. Qanoq ippa? Iluarivara assut. Lorilumi Danmarkimut creminik pisiniartaraluarluni Kristap tuniniagaanik iluanaarsilluni minnerunngitsumillu kalaallit tuniniagaannik tapersersuerusukkami pisiffigaa. Cremimik Danmarkimut piniartarpunga. Taava massakkut Krista maani pigisalik tuniniagaraalu taavalu timinnut assut iluartut. Taamaattumik atorluarusullugu aamma kalaalliunaannik pisiarisinnaallugit. Taamatullu illoqarfimmi mikigaluartumi periarfissaqarnera iluarisimaarneqartarpoq. Isertorisartakkakka imaluunniit tagiartortinnikut iluarisimaartarpaat periarfissaqartoq. Uanga maani illoqarfinnguatsinni mikigaluartoq periarfissaasoq nuannaarutigisarpaat, allamukalaarsinnaallutik. Taavalu aamma soorlu taakku cremit tusartarlutik unagooq soorlu uunga iluaqutaavoq imaluunniit iluaqutaasinnaasumigooq peqartoq taava alakkaasarput. Nuannerpoq aamma taamani utertiffigineqarluni. Kære 10. årgang, kære afgangselever. Nalunnguarfiup atuarfiani 10. E-mi, 10. D-mi kiisalu specialklassimi atuartut atuarnertik naggataarlugu marlunngormat allagartartaartinneqarmata angajoqqaat ilaqutaasullu najuupput. Atuarfiup pisortaa Dan Christensen tikilluaqqusivoq oqaaseqartullu tigulaariffigissavagut. Ilarpassuasi piareersimapput. Piumasaqaatinut angusasi ajunngillat. Ilassi inuttut piginnaasatik qaangerpaat. Ilassili aamma angusarinnerunissaat kissaatigisimagaluarpara. Kisiannili tamassi kusanartunik annertuunillu pilliuteqarpusi. Dan Christensen oqarpoq atuartullu assigiinngisitaartunik piginnaasaqarluartut pillugit nangippoq. Neriuutigaara taanna piginnaassuseq inuunersi tamaat pigiumaarissi. Nutaanik misigisaqaraangassi nalussanngilarsi issarnerinnarmik misigalugu, tassami illit nunarsuarlu allanngoriartorput. Kisiannili illiujuarit pingaartitatit isummatillu allanngorarpataluunniit pigalugit. Inuunermi misigisassasi nutaat pissanganartut nuannersullu ilaatigut angajoqqaasi qimallugit ingerlariaqqittussanngorpusi. Ilumut ilissiulluni aatsaat taamak inuunermik nuannerunartigisumik. Nunatsinni sulisinnaasut ilinniarsimasullu atorfissaqarimmata kikkut tamarmik atorfissaqarnerat pillugu borgmesteri nangippoq. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit naatsorsorsimavaat ukiut 30 qaangiuppata, tassa uagut utoqqasaanngulerutta. Sulisinnaassusilittut ukiullit nunatsinni 10.000-inik ikilisimanissaat. Taamaattumik ilissinnut angajoqqaanut oqaatigeqqissavara: Qitornasi tamaasa nunatta kommunittalu atorfissaqartippai. Atuarfiup siulersuisuini ilaasortap meeqqat atuarfianniikkunnaartunut kaammattuutigaa pikkoriffeqarnerup saniatigut nammineq iliuuseqarsinnaaneq isiginiartaqqullugu. Ilaatigut assersuutigaanni pikkorinneqartinnissaq anguniaannarneqalertoorneqarsinnaagami. Immaqa iliuuseqarneq isiginngitsoorneqarluni aamma ilimagara taamaattassaasusi. Taamaammat iliuuseqarnikkut timitaliisinnaassusersi ilissi nammineq ilisimasiuk upperalugulu. Karakteritigut angusat saqqummiunneqarmata qulingiluat A ataaseq anguaat, ataatsip Aat marluk, pingasut Aanik pingasunik angusaqarlutik. Nukaaraq Lennart Olsenip Aat arfineq-marluk angusimavai, kiisalu Aanik arfineq-pingasunik angusaqarpoq Kaapa Lynge. Atuaqatigiit akornanni siuariaateqarsimasutut ilinniartitsisuniit toqqarneqarput Sara Olsen aamma Aqqalu Aalaan Lange. 3000 koruuninik aningaasartalerlugu akissarsisinneqarput Nukaaraq Lennart Olsen karakteritigut agguaqatigiissillugu angusarinnerpaasoq. Arnavaaq Mathiassen atuariartortuaannavimmat akissarsisinneqarpoq. Kiisalu Inutsiaq Olsen Henson siuariaateqarnerpaatut ilinniartitsisoqatigiinnit toqqarneqartoq aamma akissarsisinneqarpoq. Qujavugut uagut pilluta sukkataarnikuusimagassi, qasusarsimassaqaasi, nersunaqaasilu aammami pilukkalaartorujussuusimagatta. Qujavugullu aamma ilinniartitsisunut qimagunnikunut, illoqarfinnullu allanut nuunnikunut. Atuarnerpullu naammassigatsigu maqaasinassaqaasi, avissaalernerpullu imaannaanngeqaaq. Unganaqaasilu siunissami ilikkakkagut atorluarumaarpagut. Qujanarlu ukiunut qulinut. 10. E-mi klasselæreri atuartitaminut qujassuteqarami attortisimalaanngitsuunngilaq. Ataasiakkaaqqissaarlusi kinaassusersi takutittarassiuk. Ataqqinnillusi, angusaqarusussuseqarlusi, nalunngilaralu siunissami pitsaanerpaamik angusaqarumaartusi. Qujanarsuaq. 10. D-mi klasselæreri Perti Januska erninermut atatillugu sulinngiffeqartoq atuartitaminut allakkatigut qujassuteqarmat Annalise Grossmannip atuarpaa. Tamavinnguassi inuttut immikkuullarissuseqarpusi nukittuffisilu assigiinngitsuullutik. Taamaalilluni inuiannut tunniussinnaasasi sumininnguugaluarpataluunniit naliitsuujuassapput. Atuaqatigiinni nukappiaqqat ilaasa atuartuunerminni pinngortitamik atuilluartuusarnerat angajoqqaap maluginiarluarsimasaasa ilaattut taavaa. Nunatsinni inuuneq taamaakkami, taamaattariaqarami, marloqiusaagami. Atuagarsorneq inuunerisinnaavarput, qarasarsorneq inuunerisinnaavarput. Kisianni naammanngilaq. Inuttut iliuutsitut inuussagaanni nuna pigisaalu inooriaaserlu aamma tapertaasariaqarput, peqataasariaqarput pinngitsooratik. Taanna takutipparsi, qujanarujussuaq, siunissaq isumalluarnaqaaq kalaaliulluni. Qujanaq. Maani tassa Maniitsumi efterskolertut 70-iullutik siorna septembarimi aallartipput, maannakkulli 30-innaallutik naammassilerput. Allagartartaannginnerminnilu efterskolertut illoqarfimmiunut isiginnaartitsipput. Qissaserpara. Sulisukkat aggerput. Apersorput sunersunga. Uangalu nilliallunga oqarfigaakka angajoqqaaverunnaarlunga. Akuummermata oqarpunga anaanaga toqusimasoq. Efterskolertullu ulloq qilanaarisimasaat pingasunngormat 17. juni nalliuppoq. Ulloq efterskolersimanermut uppernarsaatitaarfissaat pingaartorsiornermilu efterskole pisortaata oqaatigaa ukioq immikkuullarissimaqisoq assigiinngitsorpassuarnillu peqquteqarlutik uniinnarsimasut amerlasimanerarpai. Kisianni tassa taamaattorpassuarnik aqqusaaqqaluarlutik ilissi atuartut 30-illusi maaniittusi, pilluarujussuarit naammassivarsi. Taannalu neriuppunga eqqaamalluassagissi. Immikkuullarissorujussuarmik ukiup atuarfiusoq ingerlammat. Uppernarsaatinillu tunniussuineq aallartiinnaqaaq. Aallartiinnassaaq massakkut siullerpaalluni allaqqavoq Angerla Petersen. Atuartut naammassisut ilaat sumut ingerlariaqqissanersut aperaagut. Uanga massakkut qinnuteqarpunga, qinnuteqaraluarpunga efterskolemut akuerisaavungalu. Rosa, siunissami sunngornissaq eqqarsaatigaajuk? Tualu, uumasut nakorsaat. KT apeqqutaavoq karakterit nassiunnikuupput allagarsinissaq utaqqinalerpara. Tassa sanasutut assat imaluunniit? Aa, sanasutut. Ukioq atuarfiusumi misilitsitsinerni assigiinngitsunik katinneranni karakteriinnarpaat marluupput, taakkulu aamma tunineqarput. Karakteriinik angusarissaarnerpaat ukioq manna Ungaannguaq Nielsen. Ilungersunnikiivugut soorunami. Soorlu qanoq ilungersorsimavit? iliuuseqatigalugu atuagarsornerup tungaatigut taamani pikkorillunerunitsinni paasisaqarusuttoqarlunga taamani. Aappaa tassa pointeqatigisaa karakterit tamarmik 93 pointersimallutik tassaavoq Christian Skade. Atuarfimmi malinnaalluarniarsaralunga, takkuttuaannarniarsaralunga, suliassallu suliariniartarnissaq. Qanoq ingerlariaqqittussaavit taava? Massakkut qalipaasunngorniattut akuerisaanikuuvunga praktikkerfissanik ujaasillunga. Ingerlalluarit. Qujan. Aasap ilisarnaataai assigiinngittaqaat. Aajunalu Aasianni aasap ilisarnaataasa ilaat. Seqernup kaaviinnaleruttorfiani arpanneq Aasiaat Midnight Sun Marathon 27-ssaa pisussanngorpoq. Inuilli katersorsinnaanera pillugu nalunaarut nutaaq uani sapaatip akunnerani atuutilersoq tunngavigalugu arpanneq ukioq manna pisarnermit allaanerusussanngorpoq. Apuulluinnaqqissaalerpoq. Tassa uani Naalakkersuisut nalunaarutaanni nutaaq takkummat soorunami nalilersuivugut, taava tassani takusinnaalerparput allannguisariaqarluta siusinnerusukkut nalunaarutigisimasatsinnit. Tassa avataaninngaanniit aggertoqarnissaanut soorunami kajumissaarisarpugut, taannalu oqaasertaat ilaanni taamaalioqqusaanngitsortalimmik peqarmat kajumissaarinertaqanngitsup ingerlatissagutsigu, uani kommuni killeqarfitoqaanut attuumasunut taamaallaat peqataaffigineqarsinnaasunngortittariaqarnikuuarput, tassalu kommuni killeqarfitoqai Aasiaat Kitsissuarsuit Akunnaarlu tassani, tassanngaanniit aggersuni taamaallaat peqataatitsisinnaalerluta aalajangertariaqarpugut. Arpannermi isoqartussutsit assigiinngitsut periarfissaasarput. Avataaniillu peqataasoqarsinnaanera periarfissiuunniarlugu aamma allatut aaqqiisoqarsinnaaneranik misissuisoqarsimagaluarpoq. Soorunami eqqarsaatit assigiinngitsut nalilersuinerillu pipput, kisianni toqqagassat amerlasoorsuunngillat immaqa taamatut oqaraanni. Avataaninngaanniit tikittoqassappat taava maratonnertitsineq allaat sulisut ilanngaatigereerlugit peqataasinnaasut ikittuararsuanngortussaapput, taannalu aaqqissuussinermi taamatut ittumi ingerlatatsinnut immaqa naleqqukkunnaassuuq, taamaattumik taanna toqqaannarparput ukioq manna allaanerussutigisassaa tassaavoq kommuni killeqarfikuisa atuussimasut inuttai kisiisa peqataatissinnaallugit. Aasiaat Midnight Sun Marathon ukiut 27 ingerlaneranni sineriammi illoqarfinnit allaniit peqataaffigineqartarpoq. Aammalu maratonimi nunatsinni pissartanngorniuffittut misilinneqareerluni. Taamaattumik illoqarfinnit allaneersut peqataatinnagit arpatsitsinissap aalajangiunnera aalajangiisunut aamma akerujuminaassimagaluarpoq. Soorunami tassani pissutsit allanngortissinnaanngisatsinnik ilaqarpoq aamma akueriniartariaqakkatsinnik. Kisianni aamma nuanniittortaqarpoq ukiuni arlalinni taamatut aaqqissuussilluta inunnut aggersaasaratta aamma ussagarfigineqarujussuarluta aasaanerani taamatut unnukkut arpatsitsineq eqqarsaatigalugu. Nuanniittortaqarpoq aamma ullut kingulliit timersornermut aaqqissuisartut pakatsisimaartut allaat immaqa kamaqqasutut nipeqartut, taamaattunut akuujusappugut soorunami tassali allannguut annertoquttormat. Inuit katersorsinnaanerat killilersorniarlugu nalunaarut uani sapaatip akunnerani atuutilersoq pissutigalugu isikkamik arsaannermi silami pissartanngorniunnissat taamaatinneqarput. Julius Motzfeldt taamaalillugu isertitsivoq.